ifej.pl. Ja dzisiaj wyjątkowo wyszłam zza kamery, bo normalnie stoję po drugiej stronie i dla Was kręcę i montuję Bifej. Stenia pochorowała się, złapała anginę i niestety głos jej odmówił posłuszeństwa, ale ze względu na to, że mieliśmy umówionych fantastycznych ludzi, fantastyczną grupę motocyklistów na przejażdżkę po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, postanowiłyśmy mimo wszystko ten odcinek zrealizować bez autorki ifej.pl. Zwodzony, który jest odrestaurowany i jako nieliczna atrakcja w zamkach jest on tutaj udostępniony i będzie pokaz dla turystów.
www.zamek.pl dojechał do Bobolic. Za mną jest Zamek Królewski w Bobolicach, zbudowany w drugiej połowie XIV wieku przez Kazimierza Wielkiego. Jest on częścią systemu obronnego Orlich Gniazd. Następnie zamek został przekazany księciu opolskiemu, który to wydzierżawił ten zamek władcy węgierskiemu z Balabas. I od tego czasu zaczął się tutaj dla okolicznej ludności bardzo ciężki czas, gdyż Węgrzy mieli porozumienie z Krzyżakami i rabowali oraz dręczyli okoliczną ludność. Wybawienie dla ludności przyniósł dopiero Władysław Jagiełło, który szturmem zdobył zamek w Bobolicach. Moi drodzy, stoimy już przed samym wejściem do zamku Bobolice, który, jak widzicie, jest udostępniony dla turystów i można go zwiedzać. Jest to fantastyczne miejsce, żeby wybrać się z rodziną na jednodniową wycieczkę. Drodzy, Wi-Fi.pl wraz z ekipą motocyklistów dotarł do Bobolic, jak już wiecie. Teraz mamy chwilę przerwy, czas na piwo bezalkoholowe, Coca-Colę, kawę mrożoną, refleksje z całej podróży. Może komuś się taka pasja spodoba i sam złapie bakcyla i też kiedyś dołączy do tej wspaniałej grupy i spotka się gdzieś na szosie. Jesteśmy pod zamkiem w Mirowie, a w zasadzie w ruinach tego pięknego zamku. To, co Wam dzisiaj powiem, taka mała wisienka na torcie. Jak każdy zamek, tak i zamek w Mirowie oraz Bobolicach ma swoją białą damę. Według legendy zamkami i w Mirowie, i w Bobolicach byli właścicielami dwaj bracia. Mir i Bobol. Gdy Mira nie było, był gdzieś w terenie, trudno powiedzieć, no tego nie wyczytałam, czy jakieś walki, wojny, czy z wizytą było króla. Jego brat, młodszy Bobol, zakochał się, rozkochał się, miał romans z jego dziewczyną, z dziewczyną Mirona. Zazdrosny Mir, gdy przyjechał i dowiedział się o tym, zabił i brata, i swoją ukochaną dziewczynę. I od tego czasu ona nawiedza oba zamki, wędruje tu i jest nazwana Białą Damą. My już udajemy się z powrotem do miejsca, z którego wyjechaliśmy, czyli na Dąbrówkę Wielką, z klubem motocyklowym, z wielkimi pasjonatami, z ludźmi z pasją. Zazwyczaj nasze odcinki o ludziach z pasją to było o jednym, dwóch osobach. Dzisiaj mamy tych osób 15 chyba, bo motorów jest 11, też po dwie osoby siedzą. To jest niewielka liczba tych pasjonatów, które należą do tej grupy. To są znajomi, przyjaciele, którzy właśnie tak spędzają wolny czas, weekendy, wakacje, jeżdżą na zloty. Więc każda pasja, czy to rzeźbiarstwo, malarstwo, haftowanie, motory, jest ciekawa i jest warta, jest inna. Ważne, żeby ta pasja była Twoja, żebyś się w niej spełniał.